Bangcwele, kuyagodukwa, sisentsimini apha, ikhaya lisenkosini. Athi umthunywa kaThixo uMoses, wena Nkosi ulikhaya kuthi isizukulwana ngesizukulwana, kungekazalwa zintaba, ungekavelisi mhlaba, kusukela unguThixo kude kube ngunaphakade. Umbuyisela umuntu elithulile. Bantwana bakaThixo, siqonde ekhaya. Inkosi ke mayinisikelele. Ngoku funeka sigoduke sinoxolo noThixo, sigoduke sinoxolo nabantu emhlabeni. Siyambulela kuThixo, bathandekayo. Ndiyayibulisa ke ifemeli yaseMaqwathini, nako nakwaDlomo. Ndibulisa ibandla lonke likaKristu, ootata, oomama nolutsha, ngegama elihle lenkosi yethu Yesu. Siyayiqala ke ngoku le nkonzo yengwevukazi kule ndawo. Sizombeka umakhulu ku-one room wakhe endli kwikhaya lakhe lokulinda. Uzayilinda apha inkosi yakhe uYesu. Yesu lizawukhala ixilongo, malibonke igama lenkosi. Azawungevezela amadolo, bazawubaleka abo bebemkhanyela, malibonke igama lenkosi. Inkosi mayinisikelele. Bazawuvuya abo bamamkelayo, bamkhawulele sibhakabhakeni. Siyambulela kuThixo. Siqala ke le nkonzo. Mayibo nkosi, bathandekayo, Nkosi yoxolo mayinisikelele. Inkonzo yomuntu omdala, bantwana bakaThixo. Wow, umakhulu uthandiwe inkosi. Mayibo nkosi, bathanda iminyaka engaka. Mayibo nkosi, bathandekayo, ephile emhlabeni. Mayibo nkosi, bathandekayo, uphantse ukufana namadoda kudala. Mayibo nkosi, bathandekayo, ayephile emhlabeni amakhulu 900. Babenjalo ba uAbraham usondele kubo mama. Siyambulela kuThixo, bathandekayo. Inkosi ke mayinisikelele nangenxa kaYesu ke amamkeleyo. Mayibo nkosi, bathandekayo, uThixo uye wamolulela imihla emininzi yokuphila. Xa siyiqala le nkonzo, sizawucela utata, mayibo nkosi, bathandekayo, umzaza eze azothandaza apha. Mayibo nkosi, bathandekayo, avule le nkonzo iqhubekeke. Mayibo, simbeke umama kule ndawo ngesidima nesithozelo. Mayibo nkosi, athandaze. Mayibo nkosi, bathandekayo, kuze umama naye, mayibo nkosi, inkosi, mayibo nkosi, bathandekayo, ihlibe naye kule ndawo umoya wayo. Athi xa likhala ixilongo naye alive, aphume apha, ayikhawulele inkosi yakhe. Inkosi ke mayinisikelele. Sahlabela ke ingoma kasondela utata azothandaza. Lama sabakatana Eloi, lama sabakatana Eloi, lama sabakatana Eloi, lama sabakatana. Wenu nina wenu nina Thixo wam, undishela nina. Wethu, egameni lenkosi yethu Yesu, bawethu oyingcwele, nanku umntwanakho sizombeka kwikhaya lokugqibela. Cela ke bawethu sikelele bawethu lo mngxunya azawubekwa kuwe Nkosi, ngegama elenkosi yethu Yesu Kristu, amen. Ayikho indlela ebheke ayikho indlela ebheke. indlela. Ayikho indlela. Yesu. Ayikho indlela. Ayikho indlela. Yesu. Ameni. Ayikho indlela ebheke ekhaya enkosini ehamba apho umuntu wasemhlabeni athanda khona. Indlela yokugoduka nguYesu. Uthi ndim indlela, ndim inyaniso, ndim ubomi. Akukho namnye uzawuya kubawo engayanga ngam. Bantwana bakaThixo, siyambulela uThixo bathandekayo. Sibulela into yoba umama naye amvume uYesu. Mayibo Nkosi, kuze ngale mini yokugqibela agoduke abheke enkosini ahambe nonguYesu. Bantwana bakaThixo, inkosi mayinisikelele. Ngoku sizawutyhila ilizwi lokungcwaba, ngoba uThixo wathi ithambo lomntu alilali phezu kwegade lomhlaba. Inkosi ke yoxolo mayinisikelele. Njengoko uThixo ewuphuthumile umphefumlo wakhe, malibonge igama lenkosi. Umzimba. Ewunikele kwifemili nakwibandla nasebantwini bonke, malibonke igama lenkosi, okuba ungcwatywe umzimba wakhe. Ngaloo ndlela ke uThixo ufuna sithuthuzeleke, sixole. Mayibonke Nkosi, bathandekayo. Ngaloo mazwi ke sithi kubantu baseMaqwathini nabakwaDlomo, thuthuzelekani, nixole ngomama. Mayibonke Nkosi, bathandekayo. Uhambile, ugodukile. Mayibonke Nkosi, bathandekayo. Inkosi yakhe imphuthumile. Nkosi ke, nangu umzimba wakhe. Mayibonke Nkosi, bathandekayo. Nani niwubekile enjengabantu bonke. Safumana ke ilizwi kule ncwadi yesityhilelo sikaYohane kwisahluko se-14, saqala kulaa vesi ka-12. Sawucela ke. Yiza Brian, osikelele. Savalana amehlo. Sawuthi ke siphakamisa izandla, sivalele amehlo, sifumane iintsikelelo zelizwe. Bawo unamandla onke, isenkosi yethu enguYesu Kristu, siyabulela Nkosi, sihlanganisile phezu kwalo ndlu yokugqibela kamama uGcelu. Oh Nkosi, naku umntwana wakho selumisile ezasiphatha inyama zakho Nkosi. Sicela Nkosi singaviyena, sive nothetha ngaye Nkosi. Sicela ilizwe lakho kule ndawo lisiphilise emoyeni nasenyameni. Sicela usikelele Nkosi ngalo igama lenkosi yethu Yesu Kristu, amen. Uyoba mnandi, uyoba mnandi, uyoba siphelele sonke sihleli noJesu ezulwini. Asesiphelele sonke sihleli noJesu ezulwini. Uyoba mnandi, uyoba mnandi, uyoba mnandi, uyoba mnandi. Siphelele sonke sihleli noJesu ezulwini. Haleluya. Safunda ke ilizwi lenkosi kule ncwadi yesityhilelo sikaYohane, sahluko se-14, saqala phaa kulaa vesi ka-12. Nalu unyamezelo lwabangcwele, naba abayigcinayo imithetho kaThixo nokukholwa kuYesu. Ndeva izwi liphuma emazulwini lisithi kum, bhala uthi, banoyolo abafi abo bafela enkosini kuthabathela apha, ewe, utsho umoya, ukuba baphumle ekubulalekeni kwabo, imisebenzi yabo ke ilandelana nabo. Inkosi ke mayisikelele ukufunda kwelizwi layo ngoku nangona phakathi. Nali ke ilizwi lokumbeka kule ndawo ewumama kweli khaya lakhe lokulinda, kulo one room wakhe. Malibonke igama lenkosi. Nokuba emzini wakhe ebehlala ku-11 room. Kodwa kule inkonzo yokulinda ukuza kukaYesu uzawuhlala ku-one room. Mayibonge inkosi, inkosi yoxolo mayinisikelele. Oh bangcwele, mayibonge inkosi bathandekayo. Singcwaba umntu omdala, yile nto ifanelekileyo. Singangcwaba umntu omtsha, singcwaba umntu okhulileyo. Bantwana bakaThixo, inkosi ke mayinisikelele. Umntwana kaThixo, mayibonge inkosi bathandekayo. Umama, mayibonge inkosi bathandekayo. Inkosi mayinisikelele. Uzamkelele uYesu kumprofeti utata wethu Bishop uDaphula. Malibongwe igama lenkosi. Inkosi mayinisikelele. Wayamkela inkosi pha engomthandazo obekelo wezandla, wabhaptizwa, waxolelwa izono, wamkeliswa isipho somoya kaThixo, wathandaza, wamkhonza uYesu wakhe. Namhlanje imini yesiphelo kubomi basemhlabeni, bantwana bakaThixo. Nkosi yoxolo mayinisikelele. Oh mayibonke, kuthethiwe ke ngaye. Mayibonke Nkosi bathandekayo. Ngabantwana bakhe nangabazukulwana bakhe. Mayibonke Nkosi bathandekayo. Nalibandla abathandekayo. Kuthiwa ke ibililedi lasenkosini eli. Mayibonke Nkosi bathandekayo. Nkosi yoxolo mayinisikelele. Nasemzini wakhe, mayibonke Nkosi bathandekayo. Kubabazwa, mayibonke, ukulunga kwakhe. Mayibonke Nkosi bathandekayo, ukuthobeka kwakhe, ububele bakhe, uthando lwakhe. Ingumama onesidima lo, umama kaYesu lo, umama wevangeli. Bantwana bakaThixo, esicela nabantwana bakhe nabazukulwana bakhe bangamlileleli, bamkhulule ahambe, agoduke, abheke enkosini yakhe. Mayibonke Nkosi ba akafanga. Mayibonke Nkosi bathanda, uyokuphumla phezu kwemisebenzi yakhe. Mayibonge inkosi. Inkosi ke yoxolo mayinisikelele. Siyambulela kuThixo bathandekayo. Lo uthethayo ke ngumzalwane uChwebelana uShangisa, ikhaya lamkele kuGatyana. Ndizalwa ke ngamaNgwevu, bantwana bakaThixo. Ndibulela ke nami ukuzalwa ngokutsha kwibandla likaKristu, ngokuthunywa komprofeti tata wethu Bishop uDaphula. Ndizapha kweli bandla ndixakekile ngenxa yempundulu ebendicinezela. Ndize apha sendiphakuphaku. Mayibonge Nkosi uba ndinombilini. Mayibonge Nkosi bathandekayo. Xa ndihamba ndibane ndinyeka, ingathi ndiyakhwazwa, sendibona ukuthi ndizawuthwetyulwa. Bendilinxila, ndisilwa phakathi kwabanye abafana, endlini ndisilwa nomama ekhaya. Mayibonge Nkosi bathandekayo. Tena uhlangana umprofeti. Mayibonge Nkosi bathandekayo. Nkosi yoxolo mayinisikelele. Wavula incwadi engcwele. Malibongwe igama lenkosi. Wathi uYesu uyamkelwa kuba nguye oza kukhulula kule meko ukuyo, uye oza kuphilisa. Malibongwe igama lenkosi. Inkosi mayinisikelele. Uye ozawusindisa umphefumlo wakho. Ndakholwa kwilizwi likaThixo, ndamkela uYesu, ndabhalisa igama lam, wandithandazelwa, ndibekela izandla, wangena uYesu entliziyweni yam, waphelela. Malibongwe igama. Kwabakho uvuyo entliziyweni yam, kwabakho ithemba elimangalisayo. Nde ndawulala, ndalala ubuthongo bomnandi. Mayibonge inkosi, ayafika impundulo. Ndamamkela uYesu, ndabhaptizwa apha ePrincess Lady, ndahlambulula pha phezu komlambo, ndazixela izono zam, uThixo wandixolela. Mayibonge inkosi, waphinda wandamkela. Mayibonge inkosi bathandekayo. Nkosi mayinisikelele. Ndangena emanzini, ndangcwaba umzimba. Mayibonge inkosi bathandekayo, wenyama ebenditshabalala ngawo emhlabeni, ndisilwa. Mayibonge inkosi bathandekayo, ndibetha umama ekhaya, endinxila, enditshaya. Mayibonge inkosi bathandekayo. Ndawulahla laa mzimba, ndafumana umzimba omtsha wozuko lukaThixo. Sesawuphuma emanzini, sayoma ententeni phambi komprofeti, wathandaza, wathetha noThixo wakhe. UThixo wasibhabhatisa ngomoya oyingcwele, esamkela uThixo njengabantwana bakhe, njengabazalwane, bantwana bakaThixo. Zaguqula izinto, ndaba ngumzalwane, ndaba ngumntwana kaThixo, ndathandaza, ndamkhonza uThixo. Oh, uthunyiwe utata uDaphula, uthandazile, wandibekela isandla. Yabaleka impundulu ebendicinezela, kwesuka nombilini, mayibonkosi bathandekayo, kwesuka utywala, kwesuka icuba, ndohlukana nebhabhalaza isihlamahlama, mayibonga, kwesuka amaphupha amabi. Ndiyabulela ubeka isandla umthunywa kaThixo, kwandaphila intloko yayibuhlungu ingeva amagwadana zipilisi, gcwaliso unambuzela kobuso, siso sasiluma kuthiwa lidliso, isinqe kwakuthiwa ngumeqo, endaphila. Nantsi indlela kaThixo, bantu abatsha, mayibonkosi bathandekayo, uYesu uyamkelwa ukuze wabone kuwo amandla kaThixo. Ndibulela uthando lukaThixo, bulela inceba kaThixo. Nali lizwi kwisityhilelo 14 verse 12, nalu unyamezelo labangcwele abayigcinayo imithetho kaThixo nokukholwa kuYesu. Bantwana bakaThixo, inkosi yoxolo mayinisikelele. Xa umamkeleyo kuYesu wabhaptizwa, ziyatshintsha izinto, uphila impilo yobungcwele. Malibongwe igama lenkosi. Mayibongwe inkosi, isebenze ubulungisa ebusweni bukaThixo naphambi kwabantu, unothando lukaThixo, unoxolo. Uyabonakala umama, mayibonge inkosi bathandekayo, ikhona into ebeyigcinile, mayibonge inkosi bathandekayo, enhliziyweni yakhe nasengqondweni yakhe, mayibonge, bewugcinile umthetho kaThixo, mayibonge inkosi bathi uYesu mawubane andithanda, bazalwane, gcinani imithetho yam. Malibonge igama lenkosi. Uthanayo imithetho emayigcine kuyo ndithandayo, lo undithandayo uyawuthandwa ngubawo, nam ndiyakumthanda ndizibonakalise kuyo. Uzibonakalalisile nakule ngwevukazi. Bantwana bakaThixo, siyambulela uThixo. Oh, sithi nakubazukulwana bakhe, mayibonkosi bathandikene, mthatheni uYesu kamama, uYesu kamakhulu, mayibonkosi, ngumama lo wabantwana bakhe nabazukulwana, nabazukulwana babazukulwana, umama wesizukuzuku. Kodwa ndiyambulela uThixo bathandekayo, ngoba ngala mhla wokuqala besiphaya siyokwamkela, mayibonkosi bathandekayo, inkosi mayinisikele umphanga kwelaa khaya, abazukulwana bakhe abayi-7 baye bayamkela inkosi, mayibonkosi bathandekayo, abafana bane noodade abathathu, mayibonkosi bathandekayo. Ngoku utata welaa khaya nefemeli yonke bathe phaa egaraji makukhonzwe phaa. Siyambulela uYesu, mayibonkosi bathe ngamaxesha esiphelo le, xa wamkela uYesu, mayibonkosi, wamkela indoda yoxolo, wamkela indoda yothando, wamkela indoda, wamkela inkonzo yokwazana noThixo. Wamamkela uYesu, uyakutshintsha ube lilungisa, mayibonkosi bathandekayo. Ndike ilizwi likaThixo, lo ulilungisa makasele ehlala elungisa, mayibonkosi batha, nongcwele makasele ehlala ezingcwalisile, osekude noThixo makaguquke eze kuThixo, amkele uYesu. UYesu, mna ndingu-Alpha, ndingu-Omega, ndisisiqalo, ndisisiphelo. Uthi banoyolo abayenza imithetho kaThixo, kuze igunya labo libe semthini wobomi emazulwini, bangene ngamasango ezulwini. Ngaloo mazwi sithi kwikhaya, thuthuzelekani, nixole, mkhululeni umama agoduke, sizomkhapha namhlanje. Nali bandla, mayibongwe family, lizonincedisa ngoba lo mama siyamazi, mayibonke sibathandekayo. Nkosi ke mayinisikelele. Ndikumpostile uPawuli, empheleleni ke nixolile, ukuze eze kum, kuba ndimlindile kunye nabazalwane. Sikuloo nkonzo namhlanje, siyakhulula ke, kungcwatywe, mayibonke Nkosi bathandekayo, ugqunyelweni. Ithini ingoma? Ugalela umhlaba. Bathe lo mhlaba. Phantsi bawo. Ubeke phantsi. Ubeke abafana. Senzulu for wena sona ongatshona. Malibongwe igama lenkosi. Inkosi ke mayisikelele. Yenza umsebenzi wayo. Esizukulwana sakhe. Mani Baba wethu onamandla amakhulu wethu egameni lenkosi yethu Yesu Kristu siyabulela siyabonga Jesu bulela lo msebenzi Thixo wale ngwebukazi Thixo wethu oh nakule ndawo Thixo ndekwe kuyo sicela wena ube nayo Thixo oh Thixo usibonakalisa ukhanyise egameni likaYesu Kristu. Ufefe lwenkosi yethu Yesu ubudlelwane bomoya. Thando lukaThixo uyise malihlale phakathi kwethu lilawo. Ngokude kubuye inkosi yesemazulwini. Amen. Amen. Amen.